Já, góðan daginn. Núna ætlum við að fara að byggja upp timburgrindina í húsinu. Fyrst ætla ég að skilgreina botnreimina. Stærðin á henni er 63 x 150 og til þess að setja henni inn þá nota ég beam-verkfærið. Smella á beam og ég þarf að fara í load family til þess að finna timburstóðir. Í load family fer ég inn í structural flokkinn og framing og wood fyrir timbur og vel þetta efsta sem er M-dimensional lumber. Þar kemur lista af hennum ýmsu stærðum. Enginn af þeim passar mér akkurat, þannig ég vel bara einhverja af listanum og smelli á OK. Býmið síðan til nýja gerð með því að fara í edit type og duplicate og ég ætla að skýra hana 150 sinnum 63 og OK og stilli B á 150 og D á 63 og OK. Til þess að setja inn bitann í þessu tilviki þá teikna en eftir gridlínunum. Seta direction er í rauninni hvort hann teiknast frá efri brún eða neðri brún og ég ætla að láta hann teiknast frá neðri brún eða bottom. Lateral justification snýst út frá hvaða brún bitin teiknast og ég ætla að velja held ég side 2. Það prófar yfirleitt bara hvort virka betur. Og þegar ég er búinn að smella hérna eftir gridinu þá sé ég hvernig bitin teiknast og hann kemur rétt út hjá mér. Þannig að side 2 var rétta áttin. Síðan smelli ég bara hérna eftir gridlínunum og fer hingað að. Þessi síðasti hérna stöpur kemur ekki til að koma alveg rétt út. En ég ætla að teikna þennan fyrst og láta hann fara hérna alveg að endanum. Bitarnir klippa sér sjálfur saman og síðan smelli ég þennan hérna yfir og alveg að gridinu. Bitarnir klippa sér ekki alltaf nákvæmlega rétt. Hérna til dæmis vill hún ekki sýna hornið og hún skilur eftir bil hérna á milli. Ég get mælt þessi bil. Þetta til dæmis er 62,7. Það er sjálfkrafa stilt þannig að þar sem að bitar mætast, við smetla á bitan hérna, þá kemur hérna start extension og end extension mínus 12.7. Ef ég myndi núlstilla þetta, það hjálpa mér ekki. Þá skilur þetta bil sem er 50 hérna við endan og 150 í byrjuninni. En þá get ég stilt inn hvernig ég vil hafa hann með því að stilla start extension á 150, end extension á 50 og bitin passar alveg inn hjá mér núna. Hérna er bil að ofanverðinni og þá get ég sett start extension í 0. Nei, start extension á að vera svona end extension í 0 og hann fellur rétt að. Þar sem að bitin, láréttu bitarnir koma hérna er með smá bil og þar ætla ég núlstilla bæði start extension og end extension. Ég þarf ekki að gera þetta með göflunum, þeir koma sjálfkrafa rétt en gera þetta líka hérna fyrir bitan að ofan. Og ef ég kíki í þrívíddina þá sé ég að botnreimin er komin hérna á veggina allstaðar. Og í næsta
næstu leksíu mun ég taka fyrir stoðirnar. Takk fyrir.